Hola, ¿qué tal estáis? Hoy voy a intentar enseñaros un tema que bueno, uno de mis Picassos es el muro de Pink Floyd. Esta canción se llama Goodbye Blue Sky, está incluida en el muro. Y es un tema que empieza con unos pajaritos y luego la letra hace y luego Goodbye Blue Sky, Goodbye Blue Sky, Goodbye. Este tema está hecho con acústica y luego pues hay unos pads ahí de teclado, pero os voy a enseñar un poquito y así hablamos de intervalos, porque estos son todo intervalos. Este acorde de aquí está haciendo un re, lo que pasa es que va... Esto de aquí es la cuarta en realidad, tenemos tónica que es el re, traste 5, quinta cuerda, luego esto es la tercera que sería un acorde mayor, y esto es la cuarta, cuarto grado, va jugando con esto, ¿vale? Cuando empieza hace este ritmo. Y ahora hace esto, el do si la, y marca un la menor, ahora un la sus dos, quito la tercera menor y queda el sus dos. Va manteniendo el pedal, el bajo. Y ahora hago esto. Fijaos que hago el sol, perdón, si, do, do sostenido. Y acabo en el re para volver a... Es este acorde. Y ahora ya el ritmo va alternando tónica, tercera, cuarta, tónica. ¿Vale? Repetimos esta parte. Ahora cuando vienen los us. Esa es la melodía. Fijaos que voy manteniendo bajo y nota. Esto es la tercera menor de re. Tercera mayor. Vale, ahora bajo un tono. Para que quede más chulo voy... Voy manteniendo tono, bajo, nota. Ahora hago esto, traste 7, 6, 4 en la tercera cuerda. ¿Cómo doy? Y ahora me voy a esto de aquí. Esto es un acorde de si quinta con luego la quinta aumentada. Esto es, hay un tema de Metallica. Esto ya más que acordes son intervalos. Tónica, tónica quinta, quinta aumentada. Y vuelvo. Ahora la menor. Y ahora cuando hace esta melodía. Do, si, la, sol, fa sostenido, mi, re, do sostenido y si, y hace el si con la quinta. Y aquí se mantiene el acorde este de quinta con quinta aumentada. Y vuelvo.
ya Marco otra vez en la menor. Y ahora es cuando viene el coro. Esto es un re, re 2, re sus 4 y re. Aquí hace en un do con bajo en re. Goodbye. En el disco original hace, bueno, hace esto, do, si, la, fa, y se va al re. En el disco original esta nota la bajan a re. Hacen esto. ¿Eh? ¿Eh? Pero solo para ese trocito, o sea que no vale la pena. O sea que este tema, yo qué sé, si lo podéis aprender es que es muy chulo. Si no queréis hacer la melodía, es más fácil. Lo cantáis. La menor. Bueno, pues hasta aquí este vídeo de, pues esto, de Goodbye Blue Sky de Pink Floyd. Este disco tiene varias canciones más, también muy chulas. Bueno, pero esta ya lo enseñaré más adelante. Ya os voy a enseñar esta más adelante, pero como os decía, el muro de Pink Floyd para mí es un inincunable, un Picasso. Y esta es una de ellas. Es chulísima esta canción. Pues espero que os la aprendáis o por lo menos que os aporte algo. Y nada, gracias a los miembros del canal y no olvidéis suscribiros al canal para apoyar y hacerlo más grande. Nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao!